Atu kan ni worship team he hlathar tukum cu hlathar he tam kan cawng lai takha kan i timh mi si e atu zong ah hlathar kan vun cawng hna le e hruai tak kha sri lo in te hlathar kha kan vun cawng hna le e ma din khan chairman na khan rak kai te le cun caan kan thok te hna le tuni kan cawn ding hla cu dawtnak Pathian timi rak si le e ka le hin kan rak sak hmasa la ma di khan nanmah lei na khan nan kan zulh te nak lai kha kan i nawl hna. Tarik kan keyboard pa ka ka khat. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngalh khawh lo, man pek khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Kan dihlak sui le ngun in. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngalh khawh lo, man pe khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Sui le ngun in cawk khawh lo. Sui le ngun in cawk kho lo, fimthiamnak in hngal kho lo, man pe kho lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka thanuamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan. Thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah. Na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin kei caah a si. Dawtnak Pathian. Kan dihlak in sui le ngun in cawk kho lo, fimthiamnak in hman kho lo. Sui le ngun in cawk kho lo, fimthiamnak in hman kho lo, man pe kho lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram lo, a ruang lo, Bawipa na kan dawtnak. Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan. Thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah. Na dawtnak dong ti um loin thleidan ngei loin kei caah a si. cang lai. Kum thong hnih le kum 20, kum 22, thla thum chung kan karhlannak ah Pathian nih a kan umpi, lam a kan hruai, kan nunnak cu him tein a chia i a dammi le a ṭhawngmi dirhmun ah a kan hruai. Cu lawng si lo, nihin a tlang thiang ah amah sungparnak pek ṭhan ding in le thangṭhat ṭhan kho ding in caan ṭha a kan pek ṭhan ca hin i min thiang thangṭhat in um ko seh. Online in siseh, hika a hmun thiang in rat i a thangṭhatmi fanu fapa nan dihlak cungah Pathian nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan bulletin kha aa thlengmi um lai lo. Atu cu hramthok thlacamtu ding kha cungah rak kai ding in kan sawm. Kan pum hruaitu ding ah Baibal ka rel lai. Psalm number 27, relnak 4 in 6 tiang. Bawipa cu thil pakhat ka hal, ka duhmi thil cu pakhat lawnglawng a si ko. Cucu ka nun chung vialte Bawipa inn chung i um le a ṭhatnak kha khuaruahhar in zoh le amah kha lam ka hruai tuah, ka hruai tuah tiin hal cu a si. Harnak caan ah him tein a thlatang ah a ka dorter. A biakinn chungah him tein a ka chiah i a sangmi lungpi chungah a ka chuan. Cucaah a velchum i a ummi ka ral cu ka tei hna lai. Lunglawmhnak au thawng he a biakinn chungah ka raithawinak cu ka pekchanh lai. Hla ka sa lai i Bawipa cu ka thangṭhat lai. Thla kan cam lai. Thla ka cam hna lai. Hallelujah, dawtnak le velngeihnak he fale kan cungah dawtnak dong bal lomi ka Pa hmasa bik kan min thiang thangṭhat si ko seh. Ka Pa, na fale zarkhat chung kan tlonlennak, kan ṭhutdirnak, kan ṭuankualnak ah ka Pa, nangmah nih na kan zohkhenh lawng si lo i Bawipa tuchun chan zongah nangmah thangṭhat kho ding i caan ṭha na kan pek ca Bawipa na min cu kan in thangṭhat ko. Bawipa kan caan kan tho cang le hramthawk lai dong tiang nangmah nih na thiang thlarau in rak kan telpi ko sawh tiah kan nunnak kan caan ka tiang cungah kan in chan ṭhan. Khamtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam Pa Pathian. Cun a dir khomi paoh dir hna selaw Pathian thangṭhat ding kan sawm hna. Zarhpi zarhkhat chung kan tlawn kan lennak ah Pathian nih a kan umpi i sianginn kaimi siseh, rianṭuanmi siseh, kanmah le kan umkalnak cio ah Pathian nih a kan umpi, a min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan thinlung, kan ruahnak, kan zeizong dihlak kha Pathian sinah ap ṭhan hna usulaw Pathian thangṭhat dih ding kan in sawm ṭhan hna. Kan dihlak tein a hramthawk bik ah ka himnak lawngpi ding in Pathian thangṭhat dih ding kan in sawm hna. Ka thiam cang ka ṭhawn caan bak ka der caan zong ah ti na um ti lo ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawng zeipaoh ka ton nun zia ka thiam nun zia ka thiam cang Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cu thil zeihmanh ka chung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam. cu ka himnak lungpi na si. Vawleipi nih keimah ka thin thangṭhat ka pe hmanhseh. Kei nih cun vawlei hnu chin in vailam ta ka ṭin. Ka hmailei ah harnak tam hmanhseh ka vailam i pu. Ka kir lai lo, ka kir ti lai lo. Nipi nih na lamtluan ah Bawipa lam he kan kal cun thil zeihmanh na cung tlung seh hmai ka nor lai. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih a si. Harnak thlichia le sungnak tilet nih ka pawngkam ding ti hmanhseh, fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun nitin in ka lamthluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh a ning um lo. Nangnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Nangnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sungnak tilet nih ka pawngkam ding ding hmanhseh, fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Fek tein ka dir, fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Kan dihlak tein kan mit chikkhat te vun chin ta hna usih law pumpak pakhat cio Pathian nih a kan dawtnak kha kanmah tein ruat cio hna usih. A thluachuahnak siseh, zaangfahnak siseh, kanmah le Pathian nih a kan dawtnak cio kha ruat ding kan sawm hna. Salm a ngan 23 a hme pakhat. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter. Dinhmun ti pawngah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. Cu lam cu a thuk bikmi horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Cu lam cu a thuk bikmi muihnak chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na ṭhiangṭhunh le ka tanbo nih ka hna kan ngamter. Ka ral hna hmaiah rawl na ka dangh, ka lu ah chiti na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an kan umpi lai i na inn cu a zungzal in ka inn a si lai. Kan dihlak in Jesuh kan hawi ṭha bik a si timi in Pathian thangṭhat ṭi hna seh. Jesuh. dawtnak vel a ngan deuh. Dongh ni um lo Bawipa dawtnak. Bawipa dawtnak. Nang caah zungzal in a luang. Nunnak hi dong cu atu ra ding cang khamtu Bawi nih an hngak ko. Misual nang le ke ai in. Misual nang le ke ai in. Vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak le ma a chami nang le ke mi luat kan si. Kanmah tuahsernak ai tel lo, dawtu pa dawtnak a si. Oh, a sunglawi, a sunglawi hringhran, Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lengah a ṭangmi a min aa dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu. Vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawh tikah an hmuh ahcun an tuk an ven, an tleih i thong an khum. Siseh Bawi Jesuh nih misual a kawl i a hmuh cu A sual a ngaihthiam. A sual a ngaihthiam, a thilri a cang, zungzal nunnak tho a pek. Amen. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte thiamtu dawtnak, misual kan lengah a ṭangmi a min aa dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Hringtu nupa u le nau nih Kawhmi unau nan um maw? Bawipa dawtnak nih an hlaw lo, atu tiangin an hngak lo. Hruhnak zeihmanh ngei loin dawtu Bawipa cu an zaam. An pawng an pawng lai a dawtnak fel in na khamhtu Bawi Jesuh nih. Dawtnak, lungchim lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte thiamtu dawtnak, misual kan lengah a ṭangmi a min aa dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah le biatak le nunnak a si. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte thiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭangmi a min aa dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah le biatak le nunnak a si. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh, dihlak in chim hna lai. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian amin thangṭhat ko seh. Tuchun a tlang thiang ah hla thiang in thlacamnak in chawva in thawngṭha biatak in thlarau tirawl a rak hrawmtu chungtel miphun hawi nan dihlak cungah siseh, online in Thlarau tirawl a rak hrawmtu kan unau, kan chungtel nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Khrihfabu Bawipa nih kan umpi. Nihin ni tiang thluachuah kan pek, rel cawk lo thluachuah a kan pek. Ngeihchiah chawva, fimthiamnak thazaang zong in le rumnak zong in zeihmanh in vawlei thilri in thlen khawh a si lomi damnak le amah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭha chin ko seh. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Ni ni tiang Bawipa nih a kan umpi peng ko. Kan rianṭuannak zong kan umpi. Khrihfabu cawlcanghnak zongah Bawipa nih nihin ni tiang lam a kan hruai. Hika i Sunday School khaan nan sakmi zong khi inspection a donghnak a lut lai i mah khan cun hman khawh a si cang lai i za ah 99 aa lim cang. Tawh an kan pek rih lo caah 100% in aa lim kan ti khawh lonak cu si. Zeizong vialte aa lim dih cang ti zong kha chim ta kan duh hna. Cun kan fale bawi lungang te nan i pum maw? Vun dir ta u zaangfahnak tein nan chungkhar dihlak i a kakip in huai huai ta u. Cun anmah khi kan chungtel online in thlacam piakmi an si. Nan umnak kha khuazei si kha pen Alabama State ah Molly te he an aa naihnak ah arzuatnak ah chungkhar pawcawmnak ca rian ṭuantu an si. Bawi Lungngang Lawngtlang khuami an si. Atu hi a vuikhatnak an i pummi si. Chungtel an luhnak in a vuikhatnak an i pummi si. Bawipa nih lam in hruai hna seh, thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm. Cun kan Bible cawnnak kan hun peh lai i a donghnak a si cang. Natein nihin kha conclusion a donghnak ka chim lai i ka donghter lai. Sihmanhsehlaw zarkhat caan lak ka ruat duh rihmi cu atu hi thla thum kan kal cang. January thla in kan thawk i a donghnak thla thla thumnak si cang i hi tipil innak kong kan cawnmi ah hin biahalnak tuah a duhmi nan um ahcun hika hin cun hal si loin ca tu in rak ṭial u law Caṭialnak in text message in biahal nan duhmi tipil innak kong kan cawnmi vialte he aa pehtlai in nan lung a fian lomi biahal nan duhmi um si ahcun ca zong in rak ṭial in text keimah ka phone number ah text message zong in rak kan kua u law Hmaizarh khi biahalnak nan tuahmi a um ahcun kha bialehnak caah khan hmaizarh zarhkhat caan ka lak rih lai i bialehnak biahalnak zeihmanh a um lo ahcun second week in ka rianṭuanṭi hawi ka unau hna nih an vun peh te lai. Anmah le Bawipa nih a pekmi hna topic dang in an vun peh te lai ti kha hun, hun in chim ta kan duh hna i cucaah hi thlathum chung tipil innak kong kan cawnmi he pehtlai in biahalnak a duhmi paohpaoh kha biahalnak nan rak tuah kho ti kha chim ta kan duh hna i tuchun ah a donghnak ah kan cawn dingmi cu hi kan hnu zarh a peh khan tipil innak hi Aho nih dah tipil in lai ti kha kan hnu zar ah khan kan chim cang i a zummi lawnglawng nih tipil in khawh a si ti kha kan chim cang. Na kum a tling cang, tipil in na za cang, na hawi le tipil an ing dih cang. Cucaah tipil nih in a hau cang tiah a ban in dawh in kha tipil ing cang tiah tipil pek khawh a si lo ti kha chim kan ka chim cang i a zummi lawnglawng nih Khrih cu ka caah nunnak a si. Khrih nih a ka khamh caah kei cu Khrih khamhnak thawngin khamnak a comi ka si. Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak a zummi ka si. Jesuh Khrih thawngin kei cu khamh ka si cang. Atu hi thi ning law, cun atu si lo zongah ka thi tik paoh ah khamh ka si cang. Kan nun hrimhrim hin, atu hrimhrim hin kei cu khamh ka si cang tiah khamh aa fiangmi lawnglawng nih tipil in khawh a si. Mah cucu Mirang holh in kan chim ahcun assurance of salvation an ti i Kawl holh in cun kedinchin seichia hmuh timi kha si. Khamh aa fiang taktakmi ti khi a si. Atu hi thi law vancung na phan lai maw? Atu hi thi law vancung ram na, na ta a si maw? Tiah hal in ka khamh ka si bak, atu i thi ning law vancung ka phan bak lai a timi paohpaoh kha tipil in a si i ai atu i thi ning law khamh ka si le si lo cu kaa fiang lo ee, kaa fiang bak lo a timi hna nan um sual si ahcun cucu nan pianthar rih lo caah tipil nan ing kho lo. Tipil a rak in ciami hna nan si sual si ahcun belte cu sorry ngaingai si. No compromise. Bible ca he cun no compromise si cang. Zeicahtiah khamh naa fian lo caah khamh naa fian lo caah tipil nih in mi kha sorry ngaingai si. Bible ca nih mah kha chim duhmi si lo. Bible ca nih chim duhmi cu khamh aa fiangmi lawnglawng kha tipil in khawh a si. A toi bik nakin kan chim ahcun Jesuh a zummi lawnglawng nih tipil in khawh a si ti kha a toi khawh chung a toi biknak Jesuh a zummi lawnglawng. Cucaah a tlawmpal te ka thinlung chungah hnangamnak ka rak ngeihmi cu kanmah vialte hi tipil ing ciami vialte nan cungah zumhnak kan ngeihmi hna cu Tipil na rak in ah khan Jesuh na zum maw an i ti i ka zum na ti bak. Tipil an petu nih Jesuh na zum maw ti loin direct bakin tipil pek kha a um lo caah tipil petu nih Jesuh na zum taktak maw tiah an hal i ah ka zum bak tiah na rak chim caah na ka hrimhrim in aw Jesuh ka zum ko, Jesuh ka zum bak. Ka caah a thi i a tho ṭhanmi a si. Jesuh hi keimah khamtu caah a si tiah na rak zumh caah khan tipil nih in mi si caah cu nih cun tampi ka hna a ka ngamter. Na mah kha piangthar kan timi cu si i a theipar belte cu Bawipa kut ah um ko seh. Kanmah rian a si lo i kanmah le kan tuh ning tein kan zun ding a si caah Bawipa rian tu a si i cu nih cun kan mi vialte zumtu chungtel vialte kan nunnak ah kan tonmi kan ton laimi vialte hi kan hna a ka ngamter ngaingaimi a si. Cucaah atu ah hin kanmah nutung patung vialte cu um ko usih. Kan fale teenagers pawl kum 13 kum 12 13 14 15 16 hrawng a rak simi pawl tipil ing rih lomi tampi an um i cu vialte cu atu ah hin kha na ka fa tipil ing cang tiah dawh khawh bak an si lo, hruai khawh an si lo. An zumh lawng lawng ah pek khawh an si. Cucaah aho nih dah tipil a in lai timi ah hin a zummi lawng lawng, hrinṭhannak a hmumi lawng lawng nih tipil an ing lai ti kha chim ka duh i Hmaizarh zarh thawhṭhan zing ah tipil in ding ah min a pemi pakua pahra hrawng an si cang. Kha vialte kha zeitik in dah cawnnak kan thawk lai timi kha thawngthannak kan hun tuah ṭhan te lai. Cun hihi zeitik ah dah tipil cu in a si lai? Zeitik ah dah chun ah maw, zan ah maw, asilole zarhpi zing thengtheng ah maw, asilole thawhṭhan zing thengtheng ah maw, zeitik ah dah tipil cu kan in kun lai ti kha hun chim ka duh rih. Baibal ca nih cu tik thengte ahcun a ni le caan mu a ni le caan thengtheng kha a sawhmi um lo, zeicahtiah an zumh le cangka in inn ding a ingmi an si caah. Ethiopia mirum pa nih lampi a kal bak khual a tlawn pah in lam ah a rangleng a mawng pah in Philip nih thawngṭha a chim a chim i kham aa fian caah A rangleng kha a dirter i cu bak ah cun kha ṭum u sih ti a um ka khin tipil ing ko u sih an ti le lam an kal bakin a rangleng kha a dirter an ṭum i tipil a ving ta. Paul zong hi Damascus hauka ah a tlu i Thiang Thlarau nih a auh tikah a mit a caw. Khua a hmu kho lo. Ni thum chung bak khua a hmu kho lo. Khan a mit a cawt ni thum chung vialte kha rawl zong a ei lo i ti zong a ding lo. Ananias kha Thiang Thlarau nih a chawn i va kal law Judas inn ah Paul an timi um Saul an timi um lai i cucu thla va campiak a ti i Thiang Thlarau nih a fial i Ananias kha Judas inn ah cun a va kal i Paul kha a va hmuh i thla a campiak i a mit khua a dei bakin sorry a mit a hmu ṭhan bakin tipil a ing cawl. Thaizing tuzan hmaizarh a hngah ti lo. A mit khua a vun hmu ṭhan bakin tipil ing cawl e a ti. Ralbawipa Paul le Silas ceilak in atu i a hremtu ralbawipa kha Paul nih thawngṭha a chim a chim i zanṭim bak ah anmah kha a ṭawlpiak hna i cuticun thawngṭha a chim a chim bakin khamh an fian le cangka in cu zan ṭhiamṭhiam ahcun a ti caah cu zan ṭhiamṭhiam ahcun suimilam pazeizah hrawng a si lai ti cu thei khawh a si lo i zan cu zan ṭhiamṭhiam a ti caah mah zan bak khamh aa fian zan bak ah tipil a ing cawl ti kha hmuh a si. Khua dei ta seh a ti lo. Zarhpini hung chuak ta seh, thawh ṭhan zing hung chuak ta seh, cun ni tla ta seh, ti pawl kha zeihmanh a ti lo. An i fian bakin tipil an ing e a ti. Cucaah tipil innak hi khamh i fian le cangka in a hung chuakmi thil a si ti zong ka chim ka duh rih. Asi ahcun aho nih dah tipil cu a pek lai? Tipil petu hau cang. Kan huzar hmasa tuan deuh ah khan thlahtu thlahmi ti kha hmanthlak kan suai piak hna i kha hmanthlak suaimi ah khan a fiang ngaingai cang. Aho nih dah tipil a pek lai ti cu Jesuh nih amah pumpak in thlahtu Jesuh nih amah pumpak in a ra lai i tipil a kan pek ti lai lo. Amah aiawh in tipil petu dingah a thlahmi nih a pek lai. Asi ahcun aho dah a thlah? Kan dihlak hi Jesuh nih thlahmi kan si. Cucaah Johan a ngan pakul a hme kul kha ah ka pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna a ti. Cucaah kan dihlak hi Jesuh Khrih nih a thlahmi lawngte a thawngṭha chim dingin a thlahmi lawngte kan si. Jesuh Khrih nih Matthai 28 pakul 21 ah a chimmi kha nawlngeihnak vialte cu pek a si cang khuazakip ah va kal u thawngṭha va chim u tipil va pe u ti ko. Thawngṭha va chim u a zummi kha Mi vialte kha ti lo cu mu thawngṭha va chim u law a zummi kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u a ti hna i thlahmi nih tipil cu pek ding a si. A si ah ta nang ta kei ta aho nih dah tu hi tipil pek lai thlahmi kan si cio cio ṭung. Thlahmi cio cio kan si ah zei ruang dah kan pek ve lo? Zei ruang dah nan nih na kan pek ve lo? Nan pe ve hna lo. Mah belte cu Khrihfabu kan si caah Khrihfabu kha kal ningcang phung le phungphai kal ningcang kha um, ai tuahmi ai sermi kan si caah Khrihfabu nih nang nih tipil kan pe tiah fialmi nih kan pek hna ruangah a si. A taktak ah tiah hi cun theologically in Pathian bia ning in nang zong nih na pek khawhmi a si. Cucaah the priesthood of believer timi tlangbawi sinak timi kha kan dihlak in kan co dih caah atu bak hi ram mui ah Khrihfa um lonak ram bak Africa ram ah Kawlram ah Ethiopia ka kip ah kal law Khrihfa um lonak ah thawngṭha chim law tipil na pek khawh tipil na pek khawh. Zeicahtiah Pathian bia a si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu chungah cun Khrihfabu nih fialmi an um caah Khrihfabu nih fialmi nih a pek ko i nangmah bak kha na thiam na thiam lo, na ngeih na ngei lo, na ṭhawn na ṭhawn lo, zeihmanh aa saing lo. Zeihmanh aa saing lo. Jesuh nih an fialmi na si. Jesuh nih a kan fialmi a si. Fialmi a fiang ko lai tiah ka ruah. Cucaah a donghnak lei ka kal cang lai. A si ah tah khuaika dah tipil cu a in kun lai? Tipil innak hmun ma khuaika dah si lai? Biakinn thengtheng ah maw khuaika dah a in lai? Jesuh nih Jordan tiva ah tipil a ing. Ethiopia pa nih lam a kal bak khual a tlawnnak bak ah tipil ing ko. Paul nih Judas inn ah tipil ing ko. Ralbawipa zong nih a inn te ah Paul nih thawngṭha a chim a chim i a ing ve ko. Cucaah hika i hika i tipil in a kan tuahmi thengtheng ah hin a si lem lo. Khamhnak fiannak paohpaoh tipil innak a ṭhannak paohpaoh ah khuaika paoh ah in khawh a si ti zong kha fianter ka duh fawn. Zeitindah tipil cu pek kan si lai? Pathian bia bangin Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in pek a si lai ti kha Cathiang chung ning tein a ummi a si. A donghnak ah a si ah ta tipil innak cu khamnak si maw? Khamnak si maw? A fawi biknak in tipil innak cu khamnak a si lo. Khamnak cu zumhnak thawngin a si. A si ah ta tipil i kan ing lai lo maw? Kan ing lai. Khammi fa nih tipil in lo khawh a si huai lo. Cucaah khamnak le tipil innak cu aa ṭhian kho lo. Khamhmi fa paohpaoh nih tipil ing loin an um kho lo. Khamh an i fian le cangka kha tipil ing loin an um kho hrimhrim lo. Thlau khawh an si lo. Fial zong an hau lo. Fial an hau lo. Tipil ing cang fial a hau lo. Anmah te hrimhrim in kham an i fian bak in tipil an ing cawl. Tipil innak hi khamnak a si hrimhrim lo. Jesuh Khrih nih vailam cung an thlai lio ah a orhlei le a kehlei in pakhat misual pahnih an thlai hna. Pakhat pa nih a mawchiat, pakhat pa nih Jesuh kha nang Messiah na si lo maw, ṭum law i kham tuah, kannih zong kan kham ve tuah tiah Jesuh kha sual a hun phawt. Pakhat pa deuh nih cun a hawipa kha a vun mawchiat ta i ka dua nangmah le keimah cu kan sual man pe kan in hi ani cu sualnak zeihmanh a tuah lomi si Messiah a si ti kha a pem i ai fiang tuk caah Jesuh Jesuh vancung pennak ah hung ka philh hlah ti ko kha. Jesuh nih atu bak hi keimah sinah paradise an um e ti ko. Tipil innak i khamnak si selaw vailam i hong ṭum ta law va ṭum ta law tipil va ing ta law kham ni si ko lai e a ti hnga cu mu a ti lo. Atu bak hi a zumh caah Jesuh cu Pathian fa a si, Messiah a si tiah a zumh le cangka kha kham a si cawlh e ti kha Baibal ca a si. Sihmanhsehlaw a nung rihmi vialte nih a thi cang caah tipil innak caan a ngei ti lo kha. Sihmanhsehlaw a nung rihmi vialte nih kham ai fian le cangka cu tipil in khawh an tipil ing loin an um kho hrimhrim lo hi thlau khawh an si lo. Thlau khawh an si lo. Tipil innak khamnak si hlah hmanhsehlaw khammi fa nih tuahmi a si i khammi paohpaoh nih tuah lo khawh a si lomi thil a si. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. A hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha in um ko seh. Bawipa ṭha, a zungzal in Bawipa ṭha tuk hringhran kan tlam tlin lo bu in amah nih kan zohkhenh i hi thaizing zanlei caan zongah amah thangṭhatnak caan ṭha kan pek i atu bantukin thawngṭha thawngthan ṭhan kho ding in caan an kan pek caah kan i lawm timi kha chim ṭhan ka duh. Atu nihin thawngthan ding hi a tampa caah khan ṭha tein ngai le i cinken khawh kha zuam ding in kan sawm hna. A hmasa bik ah thawngthan kan duhmi cu CDF kong si, CDF kong te hna hika pumnak ah nan than lengmang timi zong kha nan thinlung ah um lo tein zeicahtiah cun pumsa le thlarau hi aa ṭheng kho lo i pumsa in kan nun ri caah kan pumsa caah a herhmi kha cu hehchet kan tuah pah kha hau. Mah caah khan CDF kong kha kan hnuzar zong ka than cang. Nihin zong hi kan than ṭhannak a si timi te zong kha chim ṭhan ka duh. CDF concert cu April thla ni hnih zanlei suimilam 7 in ot a si cang lai. Ticket te zong kha kan tham kan than cia bang khan a pe rih lomi te zong kha pek ding in nawl le sawm nan si. Cun CDF kong biaruahnak a um lai i April thla nihnih ah khin a si lai. CEBC biakinn ah a si lai. Zanlei 4 in 7 tiang a si lai. Ma cun Kan bu nih timhtuahmi calendar kha tlangtlaktu nih an kan limpiak cang. Rianṭuantu hna nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Pumh dih in innleng ah khan dong khat pakhat cio i lak a si te lai timi kha thawngthanh kan i duh hna. Cun kan pastor le kan upa te kha BT meeting an kai i an kal an kal umnak ah Bawipa nih lam a hruai hna i an kir le zong ah Bawipa nih lam a hruai hna i dam tein an phan timi kha thawngthanh kan duh hna. Cun zarteni pum kha ṭhal a chuak cang caah khan paruk si ti loin pasarih a si te lai timi kha nizan zong kha aa palhmi kan tampa rua mah caah khan thawngthanh ṭhan kan i duh hna. Cun kan bu hi mah ka ahcun a tlawmpal te UN secretary a rak ṭuan balmi U Tan kha khennak timi hi zeidah si an ti. Ṭhanchonak, sorry, ṭhanchonak timi hi zeidah si an ti. Ṭhanchonak timi cu thlennak hi a si a ti. Toi tak. Cucaah atu kum kanmah kan bu hi tam taktak an kan thlenpiak i ṭhanchonak a si ko lo hlah maw timi khi ka thinlung ah um ngai te. Ma cu zei zeica ti ahcun khatlei ah Bible ca chungah kan hmuhmi cu hmuh le nakin pek le ah thluachuah a um deuh an ti bantukin kan hnuhzar mi sen ṭhihruainak in tam taktak kan bu nih peknak kha kan i fiang i nan pek. Mah kha mission nih mission lawng si loin rianṭuantu he member he nan cungah tampi kan i lawm. Hmailei zongah pek lei ah hin thazaang chuah deuh hna usih. A chuakmi cu thong 14 bak a chuak. Cu pinah New Life caah nan pekmi zong hi a tam taktak, kan i lawm tuk. Pek ri ko hna usih timi kha chim le lawmnak bia chimpa in nawl kan i duh hna. Mah cun mission Zoom pumnak kha April thla a zarkhatnak in a si lai. ID kha Viber ah, bupi Viber ah than le thla a si lai i mah ka te ah khan zo kho le kawl kho kha i zuam cio hna usih. A zeitin a si zong ah aa pum lomi popo cu i tel khawh zong kha i zuam hna usih timi kha than kan i duh hna. Cun outreach ministry nih innkip ah thlacam vah kha atu hi an thok cuahmah. Cucaah Viber phone number aa palhmi le ai thlenmi tete kha tam caah lenkai khawh lomi kha kan tam ngaite. Mah te kha phone number nan i thlen ahcun bupi Viber ah khan nan phone a thar kha update tuah ṭhan ding in kan i sawm hna. Mah cun kan hnuhzar kan than ciami kha Hmaizar cacawm ni ni thum ni zarte ni tiang March thla ni sawm ni 30 in April thla ni hnih tiang khi kan fale tanga in tangriat tiang biakinn chungah khem a um lai timi te kha than ciami si ko na tein nan phil sual lai tiah kan nawl ṭhan. Hmaiza April ni hra khi kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem sunglawi tein a luh ni a si. April thla ni 17 kha Bawipa Bawipa thawhṭhan zing ah tipil in a duhmi pastor te sinah min pek khawh a si, min pek ding a si lai. Cun CE kha CE khan ca i hman ding cabawi le ṭhutden kha a tampi a herh rih. Cucaah hlut ding tete kha kan thinlung chung te ah i chia cio hna usih law hlut cio hna dingin sawm le nawl si. Macun keimah ka di hin deacon le CE nih an van peh te lai. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Chuan bitu ka khisi bum zo thang sabo tung ke se Kolia Kolia le David ke mi thlan la va chong ti ka cha secretary David Kolia ava do ka a ko hloi hloi ke thina pham pen ke a tu ching chang lang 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 le te kan a thu ko committee tang ti thong thang ka cha do bo cho kan hina ka tham bo ka tlang ting khoi nong le chu te khi ma le sen de to ti da chang chu te khi ar re khe ung le chu te khi in ko ko pi pi da ar te te ne be se phek te te ne be se le song thong tu du bo ka ka pa kham ko wa phe shwa thu du tham bo ka ma da shu ko tu be ma ta ka ka phang ne chu te khi ma le sen to ti ka to bo ka chang ka ma kha tu pi te da ma ha po tan de a ming ti pa lang cha ma de ka ri bo khe ma khe khe a a hlu a pi po long long le khe tho dang pe te bo khe chang se lu da ma ti te hi tho dang a me pia a tho dang a ma le khu bua chang i ma ti he pe ne he a he se a fian he se ta ma du bua chang i te bo ti tu thi lung tu na ma ra pro po to te khe ma po ti ming ti ka ri khu po ti le khe a a pe po hlu lu to te ka nong ve po pe khe thing khe chang lu ta ma ha po lung thing ti kan hu se se te bo tu ka cha du khu bo tu chang san to te khe tu na pi bo ming ka va ri ti le khe ma cha pu che die ma cha cho ama le ama ti pi dong da ri peng die dong na pa ta peng le lu bo zong kha ka ma ka ming wa te shua le khe ma kha na pa na pa tu than ru bo to te khe ka ri du bo cha sen zong da la le ta a zong li me me lo zong lo me me lo ta di a pa sui a pa lo li me bo ka ma a te lu ka phang e ta di pol di te bo sa ta ma sa tu ri li me thlang bo ti ma cha cha a te lu a bo to bo ka thin lung ti le khe che ka hi tu ko ngu sun to de khe ka ba ka ming ko ngu sun bo ta ka ma ti ti le khe na pa thu then ru bo to de ma la ma ti pi da thong than to na pa ta lu ru bo to de ka ri du to bo cha a ye chining ti da tan long long da thong than ba ka tu mong tan le hi a na pe po he a ze ma za chu pung khe le mi pung khe a tho khing ti a cha mi cha ka long e ti a pe he za a tu ti za he ma tho za dong na chang cha ka he za tho na thong ke April za khina cha mi cha tu ti ka cha secretary ta ni thang bo tha ki a zan hin bo ke tho na so Jerusalem na ne cha a za thong bo za thu kwam bo zan za na veng de ki ne za za thong zan hin ti long long chang ka hin bo ti le hi a na na le na sen bo ti da ve pi che me lo to bo ti kha vari to du na ka ma le hi a Khristo bu tai nong to chang se ma tai to ren he tu te hong tai nong to chang se tu ti kari bo sa ki a pa sua pa lo li me po ka na te le ro bo to ka phang ta dia to bo chung tai he ki ye a van du kun le in chung ku tai da za khe a ma tai chu za khe le in chung ku tai da za khe ma tai chu David le in chung ku tai da song o a le thang le in chung ku tai da sa chang tung hing le chati pung khe ma he tu lo lo se le ta a tu ti kari bo sa ki a song le le phe ku dan da a rang lang ti bo tu ka cho ka cha chia chong thang he na ne ti che ma song le phe ku dan da a chung lang ti bo tu long long ka ka ri bo jang ka ma ti he a fiang che no ro bo tu ka ri bo jang tu te ki song le phe ku dan rang lang ve ti a thu bo tu ka da tho che chia sing he ka no te ka spe sie ka che chia thang he ka ri bo tu tu thang bo ka san hing le da ri ka do ma kha ti pi le da nu le po le pe ka sen khu no ve ro bo tu ka fiang no ro bo tu bo da a tu ke pi a so tu dang du thang chang sala လဖဲနုခအစိုးတီမနုပနှိအပိုတဲ့ထဆန်နေတာအပိုတီအရှင်ချုံတဲ့လူဘဇနိဘဝတီပက်တနာဖင်စနရောဘောတော့တာနင်းပင်းလတာပရိုဖက်အဲလဆတာအရှင်တဲ့ဖတ်တယ်တာဇေမနန်ဟုတဘဟဲတယ်တာကန်ဟုဘောတချတီုံခတီလောလောစေကန်ဟုရတာလူဘချန်ရောဘောတော့တို့ချတီုံခတီအဇနီတမတထံဘောတန်ကဘအချန်တာတူလာချတီုံဝလဟန်တူလောတာ ချတီုံဟန်လေမေကအလဟန်ခေပိုစီလေဒမချတီဆန်ခတီကြောပရိုဖက်လဆဒရင်လီမေဒရင်လီမေကနူတီအလဟန်ခေနေစီလေတီချတီုံအဝချန်တဲလောလောကမချတီဆန်ခေကမလဲတီနာရီကရီတန်အဖိုတူကူခါချန်မဆန်ခေကရင်လေမေကနူတီအလဟန်ခေပိုနေစီတဲလောလောလေခေချတီခါချန်ရ Ka ri du bo cho na ma ti ne pe khun na ma ti in ko no ko ong khun ne zi ti le ki khazing bo thluachuah na chang da a ong te sa. Sing a seng la na rung a to bo ti kha chang le le ta ri ko bo cha ka long. CE lei in thawng tlawmpal te thanh kan duh ve i kan church secretary nih tlawmpal a chim cang ko na te khan a fiang deuh tein thanh kan duh caah a si. Thawng thanhnak ah ka luh hlan ah lunglawmhnak bia chim ta ka duh. CE classroom caah tiin nu le pa nih TV te kan hlutmi nan um. Cun phaisa in ṭhutdan cawknak ah tiah tampi a kan hlumi nan um i nan cungah kan i lawm. Cun hlut khawh lengmang si ko timi zong kha thawng kan theihter hna. Cun camp kong he khan pehtlai in March thla ni 30 in kan thawk lai i nu le pa nih a si khawh ahcun rak kan thlah rak kan don piak kho u law ti kha kan duh. Cun an nan fale nan ratter tik hna ah khan a si khawh ahcun an phone rak kenter loin khan Bible ca le notebook tu kha rak kan kenter piak u law ti kha kan duh fawn. Cun zanlei kha zan fatin te pum um lai caah khan thawhlawm kholh zong a um chih te lai. Cun nu le pa nih khan a si khawh ahcun rak pumhpi hna u law nanmah tu kha cu hnulei deuh ah kan ṭhut piak u law nan fale kha a hmailei deuh ah rak kan ṭhutter piak te u ti kha thawngthanh kan in duh chih fawn hna. Cun angki kha kan pek hna lai caah khan ningani zanlei ah angki kan pek te hna lai i zarhteni zingka ah khan cun mah angki hrukter cia te khan nan rak ratter te hna lai. Kanmah nih kan pekmi hna kha hrukter cia in nan rak ratpi te hna lai. Cun a thla a don kha nu le pa nih ṭuanvo nan kan lak piak lai caah zingka 10 ah kan thawk ding si caah khan 9 in 9 le cheu kar ah khan cun thlah piak dih khawh na kan zuam lai i cun zanlei ah khan 4 hrawng ah nan rak don ṭhan hna lai. Mah dih in cun inn ah rawl ṭha tein nan eiter hna lai i zan kha 6 in pumh kan thawk ṭhan lai caah 6 ah khan phakpi ṭhan khawh nan rak zuam te hna lai. Cun nu le pa nih a si khawh ahcun chun nitlak zong ka hin ka um ve ko lai a timi nan um si ahcun lunglawm tein kan in don ṭhiamṭhiam hna. Cun kei thlacamnak in kaa tel lai a timi nan si si ahcun kan i lawm chinchin i kan senior pastor pa room ah khin thlacamnak um te lai i ka zawn te khan thlacamnak zong in rak kan bawm te u ti kha thawngthanh kan in duh hna. Cun April thla ni 9 khi CE worship night a um te lai i mah zong ah khan nan fale zapi tein tel khawh ding in khan nanmah nih rak kan bawm ṭhan te u ti kha thawngthanh kan duhmi si. Nan cungah ka lawm. Khate keimah ka van dir ta lai ti. ZBC kan Khrihfabu calendar 2022 caah a chuak cang. Inn ka hram ah khin kan chia i makha inn khat pakhat cio tu kan lak hna lai ti. Minung pakhat pakhat si loin inn khat pakhat cio kan lak hna lai. Khi ka chungah hin riantuantu hmanthlak le a chungah kum khat chung kan calendar vialte, kan cawlcanghnak vialte kha um dih i inn ka hram ah lak khawh a si. Hihi dawh tein kan tuah piaktu kan nau le IT media team an si caah an cungah lunglawmhnak ah kan kut kan bengh piak hna la ta. Kan lawm tuk hringhran. Mah te kha van thanh ta kan duhmi si. Free tein lak ding si lai. Inn khat pakhat cio inn ka hram ah khin bulletin kan chiahnak pawng khan lak khawh si timi te kha kan chim ta kan duh. Kan lawm. Kan zapi dir hna usih. 239 kan hrawm hna lai. Ngai tuah u, mi sual mi hna, vancung lam a palmi hna, sual rit he a rilmi hna, Jesuh nih an khamh hna lai. An khamh hna. U le nau hna, atu cu bulletin nih nan hmuhmi March thla chung a chuakmi le a ṭhi-ummi hna thlacam piaknak hlan te ah a biapi tukmi thlacamnak pakhat kan vun tenh ta lai. Custodian a thar Bawipa nih a kan pekmi caah thlacam piaknak kan vun ngei ta lai i Zaangfahnak tein custodian a thar Bawipa nih a kan pekmi Pu Bawi Hrin Thar a hmai rak chuah ding ah kan sawm. Cun bawmtu ding ah ka hawile pastor zong kha nan rak chuah ve ding in kan sawm hna. A luanciami caan ah khan Khrihfabu ah custodian rian caah sok cio ding in thawngthanhnak rak tuah a si i Mah thawngthanhnak rak tuah bantuk khan Khrihfabu chungin hi custodian biakinn zohkhenhtu ding caah rian nan rak sok cio. Cu hlan te ah kan custodian a ṭhing ti ko usih law kan pa Pu Hrang Tum amah zong nih hika pulpit cungin biachimnak a rak ngei cang i kan hnu zarh ah khan Kum sarih kum riat chung biakinn zohkhenhnak dah caah a nunnak a caan a thazaang dih umnak in Pathian rian a rak ṭuanmi cungah upatnak kan pek i Bawipa nih nun khuasaunak pe selaw damnak pe chinchin hram ko seh. Hihi Bawipa khuakhan a si ko tiah kan ruah i Khrihfabu nih atu he hin custodian pahnih kan ngei tiah kan i ruah i kan i lunghmui taktak. Pakhatkhat atu lio kan custodian pakhatkhat khualtlawn maw pakhatkhat cang sual sehlaw zeitik caan paoh ah hung tho ta tiah dawh khawh dingmi hman khawh dingmi Bawipa nih a kan chiahpiak caah hin the backbone kan ti lai Khrihfabu a keng thlungru ca bak ah timhcia tein hi biakinn vialte a hrik a ṭha vialte a thei dihtu zeitik caan poah hmanh khawhmi kan i ngeih rih caah kan van a ṭha tuk tiah kan ruah i kan i lunghmui taktak ti kha hun chim ta ṭhan ka duh. Cun kan chungtel tampi nih hi custodian nan rak sok ciomi kan committee nih kan zoh tikah kan i lunghmui taktak. Hi rian hi nan rak sok tikah lahkhah a tlawm a tam nak cungah a si lo. Rian a fawi a har ca zongah nak cung zongah a si lo. Rian a ṭha a chia ca zongah a si lo. Zei ca hmanh a si loin hi rian hi Pathian rian a si tiah ka ruah i Pathian rian a si ca a si tiah ka ruah caah ka rak sokmi a si tiah an rak ṭial dih i committee le church council member an i lunghmui tuk. Cucaah committee nih ahodah kan thim lai ti hi thim a har ngai cang. An soruat zo tikah hin an dihlak in aa tlak dih, an i tlak dih. Cucaah committee nih hin thla cam ko usih kan ti i zarhkhat chung caan kan lak ṭhan i thla kan cam ṭhan. Thla kan cam i Bawipa nih Mirang holh kan i hlan ahcun unanimously in thim ding ngei loin Bawipa nih a hun kan pekmi a si tiah kan ruah i tuchun caan ah Pu Bawi Hrin Thar hi committee le church council member vialte hmang in Bawipa nih Khrihfabu caah a kan pekmi si ti kha hun chim ta kan duh hna. Bible ca ka rel lai i ka rel dih in kan pathum tein hi kan kan custodian thar caah thlacamnak kan ngei hna lai. Zeithil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiami laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Cucaah ka u le ka nau hna, fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Bawipa rian teimak tein nan ṭuannak ahcun i manh lo ngaiin um zungzal ko u. Bawipa, Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lai lo ti kha nan hngalh. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Siacun kan pathum in thlacamnak kan ngei hna lai. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Khrihfabu thluachuah na pek. Bawipa nangmah thangṭhatnak ding caah biakinn ṭhaṭha, biakinn lianpi, Bawipa hi vawlei eka pahra leng, Bawipa nangmah thangṭhatnak ding ca i biakinn lawng si loin Bawipa a herhnak paohpaoh ah hman dingin Bawipa ZBC Central tiah gym lianpi na kan pek. Bawipa kan Pathian hi thil hmunhma vawlei inn lianpi na kan pekmi vialte hi Bawipa kanmah thazaang si loin nangmah thluachuah a si i nangmah sin hmuhmi na kan pekmi a si tiah kan hmuh i kan i lunghmui kan i lawm tuk hringhran. Hi vawlei le hi inn vialte nangmah thangṭhatnak biakinnpi zohkhenh dingah thianghlim dingah nifatinte a chungah na rian ṭuan dingin Bawipa minung a her caah nangmah nih a ṭha bikmi na kan thlahpiakmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian Israel chan ahcun Levi mi pawl hi biakinn pawngkam ah um in khuasak in Bawipa an ro hi nangmah rian aa chiah piak in Bawipa kan Pathian Jerusalem temple Bawipa biakinn zohkhenhtu dingah biakinn chungah rian ṭuantu dingah na fial hna bantukin tuchun ah hin hi biakinn pi zohkhenh dingah Bawipa kan Pathian rian na pekmi na fapa Bawi Hrin Thar Jesuh min in thluachuah kan pek. Bawipa nangmah kut ah kan in chanh. Maw kan Pathian Bawipa na fapa nih hin hi rian hi lakha a tlawm a tam nak cungah si loin le hi rian hi a har le a fawinak cungah si loin rian ṭha a si le rian ṭha lo rian chia a sinak cungah si loin hi rian hi Bawipa rian a si tiah Bawipa lungput ngei in hi rian hi Pathian rian a si tiah aa thim i keimah nih ka tuah khawh bikmi Pathian rian cu hi rian hi a si tiah Bawipa a pawm i a cohlan nak cungah Bawipa Khrihfabu nih ṭuanvo pekmi Bawipa Church Council nih Bawipa lunglawm tein a cohlan i a fehtermi cungah thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah kan i sawm. Tuchun ah hin na fapa siseh a chungkhar dihlak nunnak vialte na kut ah kan in pek. Nangmah nih fimthiamnak in khahter hna law, damnak ṭhawnnak in khahter hna law, thazang ṭhawnnak in khahter hna law, Bawipa i pumpeknak le maw kan Pathian Bawipa sernak le dawtnak le nangmah ṭihzahnak in nifatin tein na hmaika ah hi biakinn thiang ah hin rian a ṭuan zungzal tu ding ah na thlah i na fialmi a si bantukin Thiang Thlarau ṭhawnnak in thuam law Bawipa kan Pathian kong ceihnak le Bawipa kan Pathian thangchiatnak le mualphonak vialte zong nangmah min in a tei i Bawipa i pumpeknak nangmah ṭihzahnak he nifatin tein hi rian nangmah na rian hi a ṭuan zungzal i biakinn hi vawlei vialte hmunhma vialte hi inn vialte a himtertu a thianghlimtertu a si i Bawipa kan Pathian hi biakinn hmunhma chungah biakinn chungah hi hmunhma chung a rami vialte nih Bawipa lunglawm thanuam tein Bawipa siarem tein khua an sak khawh nakhnga an ṭhutdir khawh nakhnga ding caah na fapa a kut ke thluachuah pe law na fapa ai pumpeknak a rianṭuannak vialte thluachuahnak pe hram ko tiah kan i sawm. Na fapa nunnak thawngin hi biakinn a him i thluachuah a hmu i chungtel vialte an i lawm khawh nakhnga nangmah naa lawmh khawh nakhnga ding caah na fapa nunnak na kut ah kan in pek. Thluachuahnak pe hram ko, damnak ṭhawnnak thazang thar he khatel zungzal hram ko tiah kan i sawm. Na fapa le a chungkhar nunnak vialte na kut ah kan in pek. Nangmah sunparnak caah hmang hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Sia cun ka vun peh ta rih lai. Caan karlak ah hlasak zong ka vun ten ta ding ti phun kha nan ruah cio men ko lai. Thlacamnak in ai peh ti zong khin nan ruah ko lai natein herh ahcun i pe ko seh law. Hernak atu cu March thla chungah a chuakmi Simon pa tel in kan dihlak in kan dir hna lai. Kan hnu zarh kha keimah chuah ni si ko mu. Cucaah March thla chungah a chuakmi vialte Kawlmi sinah va kal usila March nan kut khi va zohter ulaw March thla chungah a chuakmi ti phun khin tampi an chim lai i sihmanhsehlaw kannih cu cuka cun kal lo Bawipa sin tu ah kan kal hna lai mu. Pathian sin tu ah thla kan cam hna lai. Kan i lawm. Happy birthday kan dihlak in happy birthday ti piak ta hna usih. Happy birthday. Hallelujah. Kha sia cawn kha kan hmuh dih cang hna i Hmaikum cu an Facebook ah ani chuah ni tia zo ti loin anmah pawl hi March thla chuakmi si ti kha kan bahan hna lai mu. Sile atu cu March thla chungah aa ṭhi ummi vialte zong hung dir ta usih. Ai chap mi ka zoh hna lai mu. March thla chungah aa ṭhi ummi vialte kan i lawm. March thla chungah aa ṭhi ummi tiah hi ka le cu nan min nan chia lai lo cu. Khi ka le khi lawng khi mi chia ding si. Ka sia cun Bible ca ka rel ta lai. Bawipa kha kanmah lei ah rak ṭang hlah seh law zei huah dah kan i huah hnga? Israel mi hna ka let tuah u. Kan ral nih an kan tuk ah khan Bawipa kha kanmah lei ah rak ṭang hlah seh law kan nung in an kan dawh dih hnga. An thinlinnak nih khan an rak kan dolh dih hnga. Bawipa kan lei a ṭang. Kan lei a ṭan caah tuchun kan chuah ni thla kan i ṭhitumnak ni kan phan ṭhan. Bawipa aa bochanmi cu Zion tlang bantuk an si. Zion tlang Ṭhial khawh a si lo i hnin khawh a si lomi bantuk an si. Tlang nih Jerusalem khua kha a kulh bangin Bawipa nih a mi cu a kulh hna, atu thawk in zungzal tiang. A chuah ni thla zongah anniversary ni zongah Bawipa bochan i zeihmanh nih a ṭhial khawh lo i a hninh khawh lomi Bawipa aa bochanmi si u si law tlang nih Jerusalem a kulh bantukin Bawipa nih atu thawk in orhlei kulh kehlei hnulei hmailei in a kulh zungzalmi Pathian fanu fapa si hna u sih. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuah kan pe piak ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah. Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Kan chuah ni thla kan phak ṭhan hi kanmah thazaang a si hrimhrim lo ee. Kan i ṭhit-upnak ni kan phanh ṭhan hi nangmah thluachuah a si. Bawipa kan Pathian a chuah ni thla a lawmh kho lotu, a chuah ni thla phanh khawh ti loin an nunnak a liammi tampi an um lakah ai ṭhitumnak an i ṭhitumnak ni thla an phanh ṭhan hlan ah ai ṭhenmi chungkhar a kuaimi tampi an um lio zongah tuchun ah hin Bawipa kan Pathian kan din kan fel ca le kan thiam kan ṭhawn le kan fim ca le Bawipa kan hngalh caah kan ngeihchiah chawva zong nih kan ṭhawnnak zong nih a tlin caah si hrimhrim loin nangmah thawng in kan chuah ni thla kan phan ṭhan i nangmah thawng in kan i ṭhit umnak ni kan phan ṭhan i a sunglawi tuk e. Bawipa nangmah sunparnak kan in pek, sunparnak kan in pek, sunparnak vialte nangmah ta an si. Maw kan Pathian, tu chun tiang ah hin kan chuah ni thla na kan phakter ṭhan i kan i ṭhitumnak ni na kan phakter ṭhanmi nih hin pumpak cio kan nunnak ah bia a chim i aw kan nunnak hi Bawipa nih kum khat a ka chap i Bawipa nih kan i ṭhitumnak kum khat a kan chap i tiah nangmah thluachuahnak a rel zia a thiam i hi kan chuah ni thla kan chuahnak kan chuah cam tuak ni hin kan i ṭhitumnak anniversary ni hin na aw a kan theihter i na thluachuah a kan relter i na hmai a kan hmuhter i Bawipa kan Pathian na biatak chungah a kan luhpitu a si khawh nakhnga kan chuah camtuak ni anniversary kan tonmi hi kan caah sullam a ngei i kan caah hmual a ngeih khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Kan derthawmnak le kan tlamtlin lonak chungin na aw a kan theihtertu, kan caah ni sunglawi an si zia kan theihtertu Bawipa kan Pathian. Na biatak a kan pemhtertu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Maw kan Pathian, hi kan chuah camtuak kan phak ṭhan ni, anniversary kan phak ṭhan ni hi kan caah ni sunglawi an si bantukin Bawipa pumpak cu kan nunnak hi nangmah sunparnak langhtertu, nangmah min an sunloih zungzaltu kan si khawh nakhnga pumpak cio le chungkhar cio nunnak ah na thluachuahnak he lam kan hruai hram ko. Nangmah sunparnak langhtertu ah kan hmang hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Zapi dir ding an som hna kan ngei ve te pe hnu ti kha sau si. Ka ngei vialte pe hmang ning law Laksawng a tam tuk bal lai lo. A sunglawi zaangfahnak caah pum le thlarau pe ka duh ko. Thlacam hna usih. Dawtnak in nifatin lam kan hruai kan umpi zungzal tu Bawipa na cungah kan lawm tung hringhran. Na fale vialte nifatin kan umkalnak ah dam na he lam na kan hruai na kan umpi. Nihin ni thiang na sung le zong nangmah thawng kan phan khawh caah Bawipa kan lawm tuk hringhran. Atu ah Bawipa nangmah sin kan hmumi chawva zong kan rak put ṭhan. Bawipa kan cohlan piak hram ko. Kan chaw siseh kan nunnak kan zeizong na kut ah chan buin na Fapa Jesuh Khrih min thla ka cam ka Pa Pathian. Bawipa, nang na hmai ah sualnak in a khatmi kei hi ka nunnak ka zeizong hi nangmah sunparnak ca siseh na thiang thlarau in nitin fim ka chim law zungzal na dawtnak vel in lam ka hruai. Mi sual kan nunnak a ngaihthiam hi cohlang tu Bawipa nitin kan nunnak hi na kut nih in lam na hruai. Thihnak ngaihchiatnak vawlei nih harnak chuahpi hmanhseh zeihmanh ka thin phang lo ka himnak petu na si maw Bawipa nang na hmai ah zei thil hmanh thu kho an si lo kan nunnak ka zeizong hi sualnak nih a ṭemṭawn zungzal na thiang thlarau hi nitin fin ka chimh law zungzal na dawtnak vel in lam ka hruai mi sual kan nunnak a ngaihthiam hi cu tu Bawipa nitin kan nunnak hi na kut nim in lam na hruai thihnak ngaihchiatnak vawlei nih harnak chuahpi hmanhseh zeihmanh ka thin phang lo ka himnak petu na si. Maw Bawipa nang na hmai ah thil ṭha tuah khawhmi ka ngei lo kan nunnak ka zeizong hi zumtlakmi sel ṭha ka si te na thiang thlarau hi nitin fim ka chimh law zungzal na dawtnak vel in lam ka hruai mi sual kan nunnak a ngaihthiam hi cohlang tu Bawipa nitin kan nunnak hi na kut nim in lam na hruai thihnak ngaihchiatnak vawlei nih harnak chuahpi hmanhseh zeihmanh ka thin phang lo kei himnak petu na si thihnak ngaihchiatnak vawlei nih harnak chuahpi hmanhseh zeihmanh ka thin phang lo kei himnak petu na si ka lo. Kan zapi Bawipa ṭihzahnak he kan dir hna lai. Atu chun caan a biathiang kan rel ding. Korin kuatkhatnak dal hra cang 20 le cang nga in dal 11 cang 16 nak tiang kha si lai. Kan zapi kan menh si ahcun kan rel ti hna lai. Sazuarnak i an zuarmi zeipaoh ei ko. Na chiaṭha thleidannak ruangah ka el. Zeicahtiah Cathiang zong nih pei vawlei le a cung i a ummi thil vialte cu Bawipa ta an si a ti cu. Pathian a zum lomi nih rawl hrawm an in sawm ahcun an in hunhmi paoh kha va ei ko. Na chiaṭha thleidannak ruangah zeihmanh bia va hal hna hlah. Sihmanhsehlaw pakhatkhat nih hi rawl hi salsa dohdanhnak rawl a si tiah an chim ahcun an chimtu pa ruangah le chiaṭha thleidannak ruangah cu rawl cu va ei hlah. Cu chiaṭha thleidannak ka timi cu nangmah lungthin kha si loin a kawhtu pa lungthin kha ka ti duhnak a si. Mi a cheu nih nan i thawh i, Zeicahdah midang chiaṭha thleidannak nih cun ka luatnak cu a ka dawnkhan lai? Kei nih ka rawl ca i Pathian cu ka thangṭhat ahcun zeicahdah thla ka cam menmi rawl kong ah cun mi nih an ka cawi khawh lai, nan ti. A si ko, sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah, nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u. Judah mi si hna seh, Jentail mi si hna seh, Pathian Khrihfabu si hna seh, ahohmanh harnak nan peknak hna hnga lo, cuticun nan nuncan ning cu siter ko u. Ka tuah ning te khan tuah ve u. Ka tuahmi thil paohpaoh ah hin midang lawmhtertu si kha kaa zuam tawn. Keimah ca ṭhatnak ding kha ruat loin mi vialte ṭhatnak ding tu kha ka ruat deuh. Cuti ka ruah cu khamhnak an hmuh khawh nakhnga caah a si. Cucaah cun kei zong nih Khrih nawl ka cawn bantukin nannih zong nih ka nawl kha i cawn ve u. Keimah kha philh lo tein nan ka um i kan pek chinmi hna cawnpiaknak kha nan zulh caah kan thangṭhat hna. Sihmanhsehlaw hngalhter kan duhmi hna cu Pathian cu Khrih lu a si bantukin Pa cu nu lu a si i Khrih cu mi vialte lu a si. Cucaah zapi hmai i thlacam tik le biachim tik i a lu aa khumi paoh nih cun Khrih cungah khan ningzahnak a tlunter a si i nu an si ahcun thlacam tik le biachim tik i a lu aa khuh lomi nih cun a va cungah ningzahnak a tlunter a si ve. Cu nu cu a lu aa kholhmi nu he khan zeihmanh an i dang lo. Nu nih a lu aa khuh lo ahcun i hmeh lawlaw ko seh. Lukhawng le lumeh cu nu caah cun ningzah awk a si caah a lu kha i khuh ko seh. Pa cu a lu in Zeicahtiah Pa cu Pathian mui a kengmi a si i Pathian sunparnak thlalang a si. Nu tu cu Pa sunparnak thlalang men a si. Zeicahtiah Pa cu nu chungin ser a si lo, nu tu kha pa chungin sermi cu a si. Cun pa cu nu caah ser a si fawn lo, nu tu kha pa ca i sermi cu a si. Vancungmi hna ruangah nu nih a lu cu aa khuh awk a si i cuticun a va tang i a ummi a si kha a langhter awk a si. Bawipa chung i kan nunning tu ah hin cun nu hi pa caah a herh bantukin pa zong nu caah a herh ve. Nu cu pa chungin ser a si bantukin pa zong cu nu chungin a chuakmi a si ve. Zeizong vialte hram cu Pathian a si. Cucaah nanmah nih a ṭha ṭhalo thiah ko u. Nu nih zapi hmai i lukhuh loin Pathian sin i thlacam cu a ṭha nan ti maw ti loin thil umtuning ah hin samsau cu pa caah ningzak a si. Sihmanhsehlaw nu caah cun i chuah awk thil a si. A samsau cu i khuhnak ding ca i pekmi pei a si cu. Asinain hi kong ah al a ka duhmi nan um ahcun chim ka duhmi cu hihi a si ko. Kanmah nih siseh, Pathian Khrihfabu dang nih si hna seh, phungdang hlei kan ngei lo. Pathian kan zapi ca Pathian nih thluachuah kan pe pek ko seh. Khrihfami kan lamtluan hi pangpar phami lam si lo hling phami Lamtluan a si. Ṭahhramnak lamtluan a si. Kutka bi lamzul a si. Vailamtah lamzul nun hi a si. Zumtu mi piangthar cu thi tiang ral a do dingmi kan si. Har hmanhseh, Har hmanhseh kan kal chin ko lai. Jesuh Min in kan do cun Satan ral kan tei ko lai. Aw teinak cu Bawipa ta a si. Lam timi cu Mah duhnak hlawn nun a si Khrih keneh zul nun a si. Khrih temhinnak i hrawm in Thi tiang ral do ding kan si. Cucu zumtu hna kan nun a si. Zumtu mi piangthar cu thi tiang ral a do dingmi kan si. Har hmanhseh, Har hmanhseh kan kal chin ko lai. Jesuh min in kan do cun Satan ral kan tei ko lai. Aw teinak cu Bawipa ta a si. Aw zumtu thlarau fahnak kan cungah tukforhnak le Hneksaknak hmanhseh, Bawmtu cio thlarau sawm in a dong tiang in feh usih. A thiang thlarau thawngin kan tei lai. Zumtu mi piangthar cu thi tiang ral a do dingmi kan si. Har hmanhseh, Har hmanhseh kan kal chin ko lai. Jesuh min in kan doh cun Satan ral kan tei ko lai. Aw teinak cu Bawipa ta a si. Aw teinak cu Bawipa ta a si. Caan thiah tik hin thiam a hau lo, aw ṭhat a hau lo, upat le ṭihzahnak he hman a hau timi hi ṭha deuh timi hi tu nunphung le zatlang hlaremh in khan kan hmuh khawh i Lai thil he dawh tein caan pekmi an kan remhpiak caah kan lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh timi te kha chim lo in kum kho lo caah ka vun chim ta. Kan zapte thlacam hna usih. Bawipa, kan i lawm tuk. Tuzan le caan zongah na fale kannih hi zat hi na biakinn thiang ah damnak nunnak na kan pek i nangmah kan in thangṭhat khawh ṭhan ca hin Bawipa kan i lawm tuk. Hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Zeihmanh kan si lo, na hmaika a tlingtlakmi pakhat hmanh kan um lo. Sualnak he a khatmi kan si. Kan sualnak hi na kan lehrulh bal lo i kan sual bantukin Bawipa bia na kan ceih lo, na kan ngaihthiam zungzal, na kan cawisan zungzal ca zongah Bawipa kan i lawm tuk, na min kan in thangṭhat. Bawipa, hmailei zongah hin minung sinak in kan i zuam lai. Bawipa, kan in hal lai. Na lungton kan i zuam lai, na duhnak zulh kan i zuam lai, na rianṭuan kan i zuam lai sihmanhsehlaw kan tlamtlinh hrimhrim lai lo. Bawipa nangmah kan in herh. Nangmah nih Bawipa zumhnak lung rak kan pe. Bawipa ṭuan khawhnak rak kan pe. I theihthiamnak, dawtnak, lungsaunak rak kan pe law cuticun na thiang thlarau in a zungzal in lam kan hruai zungzal ko tiah zaangfah kan in hal. Bawipa hi Khrihfabu hi nangmah ta a si, nangmah dirhmi a si. Bawipa hmailei zeidah lawh lai ti hi kan hngal lo, a hngaltu Bawipa nangmah na si. Nangmah thawng in hi ni tiang hi kan kal i hmailei zongah nangmah thawng lawng in kan kal zungzal lai caah Bawipa kan i lawm tuk, kan hna a ngam. A zungzal in kan umpi ko. Pastor tein Bawipa hruaitu pa hna in ngakchia bik tiang nangmah nih lam kan hruai ko, a tlingtlakmi pakhat hmanh kan um lo. Pastor zong Bawipa kan tlingtlak lo. Khrihfa upa si hna seh, Bawipa Khrihfabu hruaitu lutlai si hna seh, Bawipa a tlingtlakmi ho hmanh kan um lo. Bawipa nangmah bawmhnak kan herh, nangmah lamhruainak kan herh, dawtnak, i theihthiamnak, nangmah mithmai zoh bu tein na rian hi kan ṭuan nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko tiah Bawipa zaangfah kan in hal. Hmaizarh zongah Bawipa Sunday School Bawipa CE nih Bawipa camp an tuah lai. Cu zong cu Bawipa nangmah nih lam kan hruai ko, kan umpi ko. Kan fale caah Bawipa taksa thinlung thlarau an damnak caah nangmah le kar an hlannak caah sullam a ngeimi a si khawh nakhnga nangmah nih Thiang Thlarau in kan umpi in kan bawm ko tiah Bawipa zaangfah kan in hal. Cawnpiaktu na fale Bawipa siate hna zong nangmah nih thluachuahnak pe ko hna, hmang ko hna tiah Bawipa zaangfah kan in hal. Bawipa mino zong lam na hruai hna, nikhat hnu nikhat Bawipa kar khat hnu kar khat tein kar kan hlan ciahmah caah Bawipa kan i lawm tuk. Hruaitu upa vialte sub committee vialte nangmah nih thluachuahnak pe ko hna. Bawipa lam hruai ko hna tiah Bawipa zaangfah kan in hal. Bawipa Sunday School innpi zong kan dih cuahmah cang. Bawipa chung thilri zong kan zalh cuahmah cang. A rauh hlan ah Bawipa kan on lai i kan fale nih an hman cang lai. Sullam ngei tein taksa thinlung thlarau kan damnak caah kan hman khawh nakhnga Bawipa nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko tiah zaangfah kan in hal. Hlutu vialte nu le pa zong Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hna law hmailei ah Bawipa hinak a let in hlut duhnak lungthin Bawipa pekchanh duhnak lungthin an ngeih khawh nakhnga Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hna law umpi lam hruai hram ko hna tiah zaangfah kan in hal. Bawipa ministry dangdang vialte kan ngeihmi hna zong nangmah nih lam na kan hruai i Bawipa na kan umpi caah kan i lawm. Nikhat hnu nikhat, kar khat hnu kar khat in Bawipa kan i thok i kar kan hlang cuahmah. Bawipa nangmah nih lam kan hruai ko. Lungdong lo tein kan rian cio kan ṭuan khawh nakhnga Bawipa nangmah nih kan umpi ko. New Life Ministry zong Bawipa nangmah nih thlaw na kan chuah. Ka pa rung pa zong Bawipa nangmah nih thlaw na chuah. A chung i ummi hna zong Bawipa nangmah nih thlaw na chuah hna i Bawipa zohkhenhtu hruaitu mission kom Bawipa bawt zong nangmah nih lam na hruai hna caah Bawipa kan i lawm tuk. Nangmah thawng lawng te si ko seh. Bawipa kan Kawlram zong Bawipa dothlennak kan tuah cuahmah. Bawipa ral an tu cuahmah. Nunnak an pek cuahmah. Bawipa a har tongmi zat an um. Cu lak ahcun kan nih zong hika lei hin kan si khawh tawk in kan mipum kan thazaang in Bawipa i tel kho hlah hmanh usih. Bawipa thu na kan chuahmi ngaihchiah chawva chim tlak lo tein Bawipa nikhat hnu nikhat Bawipa kan i tel ve, thazaang kan chuah ve. Bawipa hmailei ah kan chuah chin i Khrihfabu dirhmun zong in, pumpak dirhmun zong in, chungkhar dirhmun zong in Bawipa thazaang kan chuah chin khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai ko. Dothlennak taktak Bawipa tutan eh na kan pek lai ti zong kan zumh caah kan i lawm tuk. Bawipa Ukraine Russia ral zong Bawipa nangmah nih na hngalh ko i nangmah nih khua na khan ko lai, na rel ko. Kan ton dingmi, vawleipi nih a ton dingmi Bawipa nangmah nih na hmuh ko ti hi kan zumh i khuakhang laireltu Bawipa nangmah na si ko ti hi kan zumh caah Bawipa kan i lawm tuk. Daihnak nangmah nih tlunter ko ti a zaangfah kan in hal. Tu chun caan Bawipa kan in thangṭhatnak ah na thawngṭha kan theih dingmi siseh, Bawipa na bia kan relmi siseh, na hla thiang kan sakmi hna siseh, Bawipa nangmah nih thlaw na kan chuah i Bawipa a ra i a ngaitu vialte kan ca Bawipa sullam a ngeimi a si khawh nakhnga nangmah nih thlu kan chuahpiak ko. Dam lomi zong Bawipa damnak na pek hna. Bawipa a dam kho rih lomi zong zeimawzat kan um rih. Bawipa damnak tlamtling kan hmuh khawh nakhnga an hmuh khawh nakhnga Bawipa nangmah nih kan zaangfah hram ko tin kan nunnak na kut in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan na lawm hlaremh bu Bawipa nih thluan chuah chin hna seh. Na lawm taktak. Nihin chun kan ruahṭi dingmi kan tlangtar chungin a si ko i kan tlangtar kha cu ka vun rel lai lo. Kan bia funtu dingah ka vun i thimmi Baibal caang hnih hmun hnih ah ka vun rel lai. Pakhat ka vun rel duhmi cu Salm number 51 caang hra in 12 tiang si. Salm number 51 caang hra in 12 tiang. Maw Pathian, ka chungah hin lungthin thar ka serpiak law, a thar le zumhtlak a simi ruahnak ka chungah chia ko. Na umnak hmun khan ka ṭhawl hlah, na Thiang Thlarau kha ka lak kanh hlah. Na khamhnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law, ka lungthin cu nangmah nawl zulh duhmi ah ser ko. Ka lungthin cu nangmah nawl zulh duhmi ah ser ko. Phungthluk bia dal li caang 23. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Bawipa nih a bia kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A voikhatnak kan tlangtar ka chim lio ah hin a tungtlangpi in kanmah kanmah kan i tei a hau. Cu kan i tei khawhnak ding ah hin thihnak phaktertu sualnak phun sarih timi a um i cupi cu kan tei ding a si tiah a tungtlangpi in ka chim. A voi hnihnak ah cu kanmah kanmah kan i teinak ding ah hin kan pum chungah a fate a si nain uk a har tukmi kan lei hi a teitu kan si ding kha thlacam u sih law lei a tei lomi cu mah le mah ai hlengmi an si tiah Baibal nih kan cawnpiaknak kong ka chim. Atu voi thumnak ah hin kanmah kanmah kan i tei khawhnak ding ah a biapi taktakmi cu kan thinlung kha tei a hau ti hi si. Kan thinlung kha tei a hau. Mah thinlung timi hi Laiholh ah hin thinlung timi lungthin timi hi um le thinlung lungthin aa khat komi a lo a si. Mah hihi Chin to English Dr. David Van Bik nih a kan lehpiakmi ka zoh tikah lungthin timi le thinlung timi cun lung timi kha a phun thum tein khan Mirang holh in a ṭial tikah khan lung kan timi hi heart tiah kan ti lengmang mi kan lung kan hnalung kan thi kan pum chung i a kaltertu kha a si i le mah te khin a um deuh i cun lungthin tiah timi hi mind ti zong in khan a leh i cun mentality ti zong in khan a leh i cun thinlung timi zong kha mind a ti ṭhiamṭhiam emotion ti te hna ti Emotion timi cu thinhun hmangmi, lungthawh hmangmi, lungzor hmangmi, ngaihchiat hmangmi, nih hmangmi timi kha a si ko i khakha te hna kha a si ti khan a ti i attitude lungput timi te hna zong kha a si tiin khan a ti i cucaah thinlung lungthin lungthin a uk khomi zumtu ti kha a biapi tuk a biapi tuk zeicahtiah cun Baibal Cathiang kan rel tikah hin lungthin kong hi hmun tampi a chim i cu chung in kan vun i zoh khawhnak ding ah kan hmanthlak kan hmuh khawhnak ding ah ka vun chim duhmi cu Jeremiah dal 17 caang kua chimmi cu Lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik. Aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai? Damh khawh ti lo tiang in a zaw cang. Lungthin hi a zer tuk, a zer tuk. ti i a hmaan hrimhrim. A hmaan hrimhrim. Mah kan lungthin pi um lomi hi kan kaan hin a chim thiam cu khuaruahhar si cu. Kan duh lomi pi zong khi kan duh kan ti ko le a lenglei nih hin cun an kan theithiam lo i kan duh taktak lo zong khan kan duh tiah a chimmi phun kan si kho i a zer taktak minung fa nih cun i hngalhpiak awk har tuk e i hngalhpiak awk har tuk cucaah cun Cathiang nih a timi cu cu lungthin cu cu lungthin cu thiang tein a chiami si kha a herh tuk ee ti. Mathai dal nga caang riatnak ahcun lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian kha nan hmuh lai. Cucaah cun mah kan lung hi a biapi tuk i a thian zong kha a biapi tuk i lungthin ṭha le ruahnak ṭha a ngeimi si zong kha a biapi tukmi a si ti kha hika hin a chim i cucaah cun atu nai i Psalm number 51 chung i ka rak relmi ah khan cucaah Bawipa ka lungthin chungah hin a tharmi le zumh awk a tlakmi lungthin kha rak chia law cun ka lungthin nih hin nangmah nawl zulh a duhmi lungthin kha si ko seh tiah thla a cam caah hin lungthin hi a biapi tuk hringhran. Mah cu lungthin cu nihin ni ah hin Baibal nih zeidah a si tiah a timi kha kan vun zoh tuah lai. Mathai dal 15 caang 18 in 19 chungah kan rel si si ahcun sihmanhsehlaw kaa chungin a chuakmi thil cu lung chungin a chuakmi thil an si i cu hna nih cun mi cu an thurhnawmhter. Zeicahtiah lai a nawntertu, nulepa sualnak a tuahtertu, thil ṭhalo dangdang a tuahtertu, a firtertu, lih a chimtertu, mi cawng oihtertu, ruahnak ṭhalo vialte cu cu lungchung cun an hung chuak. Dawtmi ulenau vialte hna, Mah cucu lungchungpi in nihin ni ah mi kong kan ceih kan timi hi hika kan ka han chuak lo mah ka han a rak chuak ti Bible bia bak si. Zei paohpaoh ṭhatlonak a phunphun tuah duhnak kha mah ka chung bak hin ai sem a ti. A hung chuakmi an si tiah a ti. I cucaah a biapi tuk i kha kan lungthin kha thian a herh i uktu ngeih a herh i cu lungthin ahcun a ṭhami le zumh awk a tlakmi le Pathian nawl zulh a duhmi thinlung in thlen kha a herhmi si caah cucu Salm hlaphuahtu pa nih hin he tiah Pathian sinah thla a cam lengmangmi kha a si ti hi kan theih cio ding ah khan vun chim ka duh. Cucaah cun kan Pathian nih hin minung nih cun ah amah pa cu biaknak minung a si, amah pa cu ah mi toidor te si, amah nu cu a fel ngaimi si tiah kan ti ko na hin a lenglei a langh ning in hin minung nih kan tah ṭheu i sihmanhsehlaw kan i palh tawnmi tu kan thinlung chung kha a rak si i cu thinlung chung hmutu Pathian nih cun zeitluk i kan kut kan va hler ko zongah zeitluk i kan va bengh ko zongah zeitluk in kan va au ko zongah zeitluk in kan va thiam ko zongah khin Bawipa Pathian nih cun lenglei khan zoh loin chunglei in rak zoh. Minung nih cun lenglei lakning khan an zoh. Sihmanhsehlaw keimah Bawipa nih cun chunglei kha ka zoh ee. Samuel cakuat pakhatnak dal sarih chungah ṭha tein fiang tein khan a a kan chimh. Cucaah cun nihin ni ah hin dawtmi u le nau hna, mah kan lung hi aho nih dah a thlen khawh? Aho nih dah a uk khawh i a thian khawh timi hi Baibal ca nih a kan chimh i mah te kha Ezekiel dal 36nak caang 26 27 in ka hun rel lai ṭha tein rak ngai hmanh u law. Lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan pum chung in lung bantukin a hakmi nan lung kha ka lak lai i titsa bantukin a nemmi lungthin thar kan pek hna lai. Ho bia? Bawipa bia. Lung bantukin a hakmi nan lung chung i a ṭhalomi, a zer ngaimi, na nupi zong nih a theih thlu lomi, na pasal zong nih a theih thlu lomi, aho na hawikom ṭha zong nih an theih lomi, na lung chung i lung bantuk a hakmi ṭhalomi vialte kha kan lakpiak hna lai i ka a nemmi le lungthin thar kan pek hna lai ti a ṭhat khawh ding cu zeitindah vun peh rih tiah cun ka thlarau cu cu chung ah cun ka khumh lai i ka nawlbia he aa tlak in an umter hna lai. Ka phunglam zulh in nan nung lai. A vun pe 31nak ah cun cu tikah cun nan ziaza a ṭhalomi le nan tuahsernak a ṭhalomi kha nan i hngal ṭhan lai i nan ṭhatlonak le fihnung nan sinak kha nan i hngal ṭhan lai i nanmah le nanmah kha nan i fih lai ti. Dawtmi u le nau hna, Pathian Thiang Thlarau nih aa timhmi cu kan Pathian nih ai timhmi cu mah thurhnawmmi kan khuaruahnak, a thianghlim lomi kan thinlung kan ruahnak, kan lungput vialte pi khi lakpiak i thlen i a sa ṭhu piak kha a kan timh i cu chungah cun.